We are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinausog na programa. Kanlambang na genyo, ang Dagangunyan. Dagangunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Dagangunyan. Sarong empleyado kan City Hall pasado sa Biggest Loser. Katakot ka nagpapadagos na Belly Good, Pilipinas Go for Health Program kan Departamento kan Salud. Pasado sa pagiging Biggest Loser si Roberto Quillope Jr. kan City Social Welfare Office o CSWD. Si Dr. Joframel Paz kan City Health Office ang nag-anunsyar kan maray na bareta. Tungkol po sandali sa ating Belly Good Pilipinas Go for Health, patuloy pa rin po ang competition. At after 1 month po, mineasure po namin yung weight ng mga contenders. At tinignan namin kung ilan pong kilos ang nawala sa kanila. Ang Biggest Loser po, nabawasan po siya ng 5.5 kilos over a period of 1 month. Taga TSWD po siya. Si Mr. Roberto Quillope Jr. Salamat po natin. Congratulations. Mr. Quillope will receive a cash incentive of 1,000 pesos. Nangapunan man si Dr. Paz sa gabos ng mga empleyado na magpartisipar sa nagpapadagos na programa kan Salud. Asin ang sisay man na pumasar sa Biggest Loser at makakaresibe nin insentibo. Para sa Nagangunyan News, Jeff Achas. Ikatulong batch kan mga empleyadong pinag-promote ni Alcalde Jan Bonga, nagsumpa na. Pagkatapos naman kan flag ceremony, nagsumpa na kan aldaw ni Lunes ang ikatulong batch kan mga empleyadong pinag-promote asin man pinag-appoint ni Alcalde Jan Bongat ang mga inianagikan man sa man iba-ibang mga opisina kan City Hall. Ito pong na-vacate ng mga positions, bukas na naman po para po ma-applyan na naman ang iba. Sa mensahe ni Alcalde Jan Bonga, pinagsaysay man niya ang rason kung taano ta pinagmarhay niya nagibuhon ng permanente ang mga empleyado. Hindi po nangyari, huli po sa maray po ang performance sa prudential. Pag-abot po sa revenue generation. Ano po? Kundi po nito arang, nagpaluwas po ang DLGF, Regional Office, kan sa iyang komendasyon sa gobyerno lokal ng syudad. Na ang syudad ni Naga, out of the 1.3 billion total collections of all 7 cities in Bicol, sa 7 syudad po, ang Naga po igwang 557 billion or almost 44%
of the total collections of all 7 cities. Kasi nasa tuya kung pag-umaw sa City Treasurer's Office, sa Assessor's Office, sa labos kong opisina, ay dito collective effort. Kung maray ang imahe ng syudad, kung kitang mga empleyado nagmamakulog, pirmi na po na malangkaw ang sa tuyang ingreso. As in sa pagdangkaw na yan, naglalangkaw man po ang 45% ceiling sa personal services. Di po kita makaka-appoint kung di po naglalangkaw ang sa tuyang income. Para sa Anagang Unia News, Myra Revilla. Resolusyon na nagtataong onra sa PNP sa pagkakadakop kan most wanted drug personality sa Naga, pinasar kan konseho. Sarong resolusyon ang inaprubaran sa sangguniang panlungsod kan Naga na nagtataon in komendasyon sa PNP sa pagkakadakop man sa most wanted drug personality sa Naga, Camarines Sur, Asin, Rehiyon, Bicol. Inaasahan na po na ma-render in privilege speech si Councilor Vidal Castillo, manunungod po duman sa pagkakadakop po kay Chinglo, si Victor Lorenzo Rosales, kan Abril 29 at 9 o'clock in the evening sa saya pong residential dyan po sa Balatas. Hindi po kaya baga si Chinglo, pagkukonsidera na number 1 sa listahan kan mga most wanted persons, bako lang digdi sa Naga City, kundi sa entire Bicol region insofar as illegal drugs are concerned. Kaya dakulang bagay po ini para sa syudad. Of course, sa Philippine National Police, mautaman na i-acknowledge as it i-commend sa indang naginibo sa aspeto kan kampanya laban sa illegal na droga, as in namayo po sa pagdakop po sa iya si Police Chief Inspector Benito Dipad Jr. kan intelligence team kan Police Station 2, but of course under the operational supervision of the OIC City Director, Police Senior Superintendent Narciso Domingo. Kanagtalikod na Peace and Order Council Meeting o POC, ikinaadit man kan mga miyembro an sa indang na pag-araman. Kung magigirom nyo man baga, Roy, ka itong POC meeting talagang nabahala po si mga miyembro kan na POC, given itong report that out of the total crimes committed within the territorial limits of the city of Naga, 40% po kayan may kinaaraman sa droga. So, right after, the day after kayo, yaman po si pagkadakop kay Chinglo. Bago man inaprubaran ang resolusyon na nagtataong komendasyon sa PNP sa pagkakadakop sa most wanted sa drug trade sa Naga, nag-deliver na kan sa iyang privilege speech si Konsehal Vidal Castillo na iyuman ang ABC President as in ex-officio member sa sangguniang panlungsod kan Naga. I would like to sponsor again the resolution congratulating and commending the PNP Naga Intelligence Group led by Police Chief Inspector Benito Dipad Jr. under the direct supervision of Police Superintendent Narciso D. Domingo, OIC Naga City Police Office, for the successful arrest of Victor T. Rosales alias Chinglo, leader of Chinglo's drug group, that ranked number 1 and the top 10 most wanted person in the entire Region 5 on drug personalities. Para sa Anagang Unia News, John Breeze. Kongresista Leni Robredo naghampang sa emergency meeting kan Naga River Council. Mga proyekto sa salog, pig-urulayan. Sa obhetong mapag-urulayan kung ano na ang kamugtakan kan flood control as in revetment project sa Naga River. Nakipaghampangan si Kongresista Leni Robredo kan ikatulong distrito kan Camarines Sur sa sarong emergency meeting kang Naga River Council. Presente sa urulay, iyon sinda Mayor Jan Bongat, Vice Mayor Nelson Ligacion, mga councilors, representante gikan man sa DPWH, City Engineers Office asin iba pa. Obheto kan urulay, iyon na maaraman kan kongresista ang mga problema na inaatubang kan implementasyon kan proyekto. Full River Council meeting,
Kaya siyaon lang si mga opisyales ng City Hall. Napig-discuss ko sa inda si mga problema na sa hiling ko si part kang city si makaka-resolve. Nag-report man si Nangunyan na in the preceding days, kan si mga nakaaging aldaw, naglibot na ang city, kaibanan ng DPWH, duman sa mga affected areas. Nagpa-meeting sinda sa San Francisco, nagpa-meeting sinda sa Lerma. Mukhang maray si meeting dahil si mga yaon duman nag-express ng kooperasyon. Digdi sa mga nainot, ang pinaka-problematic na talaga dayang-dang dahil grabe ang slippage kang kontraktor. Magigirumduman na nahaadit ang kongresista kan makaabot man sa iyang kaaraman na igwanin mga problemang sinasapo ang proyekto. Alagad sa iya man na napag-araman na igwan naman ng solusyon para digdi. So pinag-uulayan mo niyang kung ano si resolve. Ang sarong pinaghihiling na option na i-request na haliun na duman sa contractor si kontrata, ibalyo sa ibang contractor, pero pig-explain sa tuya kan DPWH proseso, mukhang halawigo na maray na proseso. Pag pig-terminate si contract, igwa pang ara mo may due process kaya. So si resolve kang kadaklan purbaran for the last time na tulod doon si contractor na mas mabilis. Nag-report man ang DPWH na pig-penalty na ninda si contractor, meaning to say nagbayad na ning penalidad. Pag padagos siyang nadidelay, padagos din siya nagbabayad. Si Urulay, garo malaog sa sarong kasuratan ang DPWH at itong contractor para garo may tuga kung hanggang nuari na lang talaga. Ayan, si Dayang-dang yan. Sa Peña Francia, igong mga okay na sa Peña Francia except for a few na habo talaga maghiro. So ang naging resolution duman, sige yun si trabaho, i-leave mo na si mga habo maghiro, saka na i-deal. Ang problema kay pag nagpundo dahil sa inda, affected si buong project, kita ang lugi. So, ang naging digdiyo sa mga succeeding projects, garo mas maray si pag-urulay. Poco más o menos 500 milyones pesos ang nakonsigir na fundo ni Robredo, gikan man sa gobyerno nasyonal para man sa revetment as man flood control project sa Naga River. Mantang sa siyudad kan Naga, igwaman ng kadagdagan na 19.5 milyones de pesos na separadong budget para man sa river rehabilitation project. Katakod kay ini, pinagmarhayman kan Congresswoman na apwera sa flood control as in revetment project, magkaigwaman in river walk, gikan man sa San Felipe, hastang Barangay Sabang, Ciudad de Naga. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Enot na aldaw kan Gawad Kalinga, walang iwanan bayani challenge, naging makulor. Naging makulor asin sobra ang naging kaugmahan kan primerong aldaw kan walang iwanan bayani challenge #end poverty kan Gawad Kalinga. Pinunan ang aktibidad sa paagi ng sarong banal na misa sa Naga Metropolitan Cathedral, sinundan ng parada pasiring sa Plaza Quezon asin ginibo ang sarong programa. Pinanginotan ni Alcalde John Bongat, Vice Alcalde Nelson Ligacion, mga opisyalis kan syudad, liga kan mga barangay, pinagpartisiparan man ini kan man ibang opisina kan gobyerno, araw kan Bureau of Fire Protection, Philippine Army, PNP, civic organization, asin iba pa. Panuman nin inspirasyon ang naging mensahe ni Alcalde John Bongat. Kami po, naubas, agita po, nagpapahiling. Kasatuya pong pagkasararo, asin, ang katuyuan po, number 1, voluntarism. Ano po? Kita po kapos, matabang na mayong pigahagad na kalibay. Kita po matabang para po magkaiguan ng kaginawa ng iba. Kaya, lugod, hindi pong masunod na daw, kung po ngunyan. Ngunyan na daw sa pangirap ng barangay Tabuco. Pagkata po, si po ng barangay Jun Nabadia, Tabuco Central School, sa pangirap po ni Ma'am Kurba. Kasi sa masunod na daw, kita po mapagan, maganot, asin maugma para po sa ikararahay sa tuya pong syudad.
asin po kan tercer distrito kan Camarines Sur. Salamat po. Welcome to Naga City. Punan na po ang pagtabang. Bako kung mahalin pa, kundi ko yan. Bako kung sisay, kundi kita. Salamat po. Ikinaugmaman kan alkalde ang aktibidad huli man tadakol ang nagpartisipar. Congratulations sa mga organizers, lalo na sa Gawad Kalinga National and Council sa allowing na preparasyon with the city government of Naga and the 3rd district Congressman Lenny Robredo. Ngunyan talagang the real thing na po na pang 5-day Bayani Challenge hindi sa Sunod din Naga. Igwamanin mga foreign national na buluntad na nagtauman kan sa indang serbisyo. Ang mga ini, ang foreign student na nagikan pa sa probinsya kan Masbate asin nagpasiring sa nadidisan Naga tanganing opreser ang sa indang serbisyo. Naugmaman sinda sa marhay na pag-uugali kan mga Pilipino. Actually, our school have a partnership with Gawad Kalinga and so we had to do this internship this summer. And we're happy to be here. We love our village, which is in Milagros. And yes, Paraíso. Filipinos are very nice and very helpful and comfortable. Yes. It changed. It's very different from France. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Pagbubukas ka Naga City Youth Month na pano nin kaugmahan dagmang na mga jóvenes nagpartisipar. Formal nang binuksan ka nakaaging Lunes ang Youth Month na pigpadrinuhan kan Presenting City Youth Officials o CYO 2015. Pinuunan ang selebrasyon nin sarong misa sa Christ the King Church asin sinundan nin sarong parada pasiring sa Plaza Quezon. Manlain-lain na organisasyon nin jóvenes ang nagpartisipar sa parada kaibaan UNC Band and Majorettes. Labi-labi man ang suporta kan gobyerno lokal sa mga aktibidad kan kahovenan. Congratulate ko ang sa tuyang mga kaubenan, lalong-lalo ng City Youth Officials 2015. Huli kan sa indang major activity for this year in Youth Month celebration sa Panginyanat Ninda. Asin siyempre sa paggiyaman kan sa tuyang namamayo kan Youth Development Affairs Committee sa Sanggunian, si Councilor Rayan Cedric Rentoy. Asin siyempre yaon ang bilog na suporta kang Sanggunian, asin kang gobyerno lokal kang syudad. Ako asin sa tuyang vice alkalde kang syudad ni Naga, asin ang gabos sa konsehal. Presente man sinda Vice Alcalde Nelson Legacion, Konsehal Nene de Asis, asin si CYO Program Head, Konsehal Rayan Rentoy. Naog makita na dakol si nag-participate asin sana masustain si participation kan si mga jóvenes lalo na nakaipuan ta pa si mas lalong kooperasyon sa mga masunod na aktibidades. May mga nakalinya kita mga activities poon sa aga hasta sa katapusan kan Mayo. Ang pagselebrar nin Youth Month sa irarom kan Executive Order No. 89-001 na pigdeklara ni Dipuntong Jesse M. Robredo nasa ika-26 na taon ng ngunyan. Digditig tatawan oportunidad ang mga kahovena na mag-implementar nin mga programa sa ikararahay kan mga jóvenes kan syudad. Sa entrevista kay Presenting City Youth Mayor Ruby Jane Bandola, sa iyang pigheras ang mga aktibidades na malalauman ngunyan na bulan. Mapuuna naman po ang CYO officials para ipahiling sa Indo na talagang may ginibo ang jóvenes Naga. Ngunyan po nababanga ang Youth Month celebration ta into 4 weeks. Iningani po na nangyayari ngunyan ang opening program asin ang launching kang gabos na events. Diyaon man po dyan malawgang media awareness campaign ta. Tapos sa second week po, yaon dyan ang skills and capacity development. Dyan ta po ilalaog itong mga programa ta para sa HIM beneficiaries o kaya mga out-of-school youth asin sa mga ALS man po. Sa third week po, dyan malawag ang literacy, ma-focus naman kita sa in-school youth. Dyan po malawag itong Naga City Debate Championship ta. Dyan man po malawag itong iba't ibang kompetisyon ta na intellectual. Tapos lastly po, sa last week po kang CYO, or rather Youth Month, kapahiling ta po ang culture and arts ng Naga, ang tradisyon. Igwa po. Hi! Tapos sila tapos hi daw po. So yan, kung may expect po nindo, like sana mag-participate man ginaray po kamo, and sana supportahan po nindo ang gabos na event sa Youth Month celebration.
Ang Youth Month 2015 may tema na Jóvenes na Nagenyo, sararo sa pag-uswag asin pagbabago. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Primerong kaso kan human rabies na irehistro sa syudad. Nanutaran sa Barangay Kararayan ang pinakaenot na kaso nin human rabies sa syudad ni Naga ngunya na taon. Ang biktima sa rong aki na sigun ki Dr. Paz nagadan sa Bicol Medical Center nin hulita ini enot na idinara sa albularyo asin dain na agapan tulos. Ang cause ng pagkamatay ay human rabies. So may history ng dog bite yung bata about a month ago. So nag-spot checking kami sa Kararayan. Taga-Kararayan yung batang namatay. At ito palang asong ito ay namatay. At suspect nga ay rabid dog na kaya namatay yung aso. Ang problem, meron siyang nakagat na iba pang mga tao. Yung may-ari mismo at isang magina na nakagat. So may 3 pang nakagat. Aside from that, yung bata na dinala sa BMC, nasa bahay muna na may lagnat, napapansin nila na medyo kakaiba ang kanyang behavior. Takot siya na mahanginan, dinala nila sa albularyo. At wala naman siguro nagawa yung albularyo, and then later on, dinala sa Bicol Medical Center na kung saan namatay yung bata. 60,000 katao ang nagagadan sa rabies taon-taon kun kaya padagos ang pagpapagirumdom kan City Health Office kan paglikay sa arog kaining virus. Sigun pa kay Dr. Paz, mas marhay nang ipa-ineksyonin anti-rabies ang lambang ido para makalikay digdi. So nakagat, case human, hindi nagdugo o basta nakagat siya, siguradong nakagat na nga yung bata o tao, dalhin kagad sa doktor. Dito sa Naga, pwedeng dalhin dito sa City Health Office o doon sa bite center natin na nasa Naga City Hospital. Kailangan silang mabigyan ng anti-rabies vaccine. Hanggang sa ngayon, medyo nakakulungkot, may mga tao na hindi kagad dinadala sa doktor. Naniniwala pa sila sa tinatawag ng tambal, dinadala pa sa albularyo. Na siyang nangyari dito sa batang itong namatay. Hindi siya nabigyan ng anti-rabies. Na sa paniniwala namin, kung nabigyan lang siguro yung bata, maaaring buhay siya ngayon. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Para sa Bidang Nagenyo, honestong opisyal kan barangay, Big Reconocer. Ginawadan kanakaging aldaw ni Lunes nin sarong Certificate of Commendation asin man cash incentive si Barangay Kagawad Maridel Bayrante kan Lerma sa paguliman nin sarong wallet kanakaaging February 11. An wallet o pitaka igwanin laog nin kwarta, senior citizen ID, ATM cards asin mga liabe na nakuha niya sa logman kan tricycle sa iyang pinaglunadan. Inimayong alangan niyang pinagbuelta sa may sadiri na iwan si Luz Diaz, sarong overseas Filipino worker o OFW na taga Magaraw, Camarines Sur. Ninhuli digdi siya ang pinagrekonusir kan lokal na gobyerno kang Naga sa pagpapahiling nin honestong gawi asin man pagpapakusog nin moral asin integridad kan lambang Nagenyo. Para sa Nagangunya News, Myra Revilla. Ginibong Farmers Week, nagin makulor, mga produktong agrikultura, ibinida. Pinanginotan kanakaaging Webes ni Alcalde John Bongat, Konsehal Nana de Asis asin ni OIC City Agriculturist Maria Edna Bongalonta ang pagbukas kan Agri-Fair sa Naga City Hall compound parte kan pagselebrar ni Naga City Agriculture Farmers Week. Manlain-lain na nagenyong agripreneur ang nagbukas din mga stalls na nag-o-appreciate nin bararato asin preskong barakalon na sa indang tigne negosyo. Diyos maray na aga po sa Gabos. Ngunyam pong Farmers Week. Just the same po, may mga display ang iba-ibang agricultural barangays digdi sa Naga para i-showcase ang sa indang mga produkto. And sa Acham po, magkakaigwa kami pa-contest ng folk dance sa iba-ibang farmers groups na nagali manggiraray sa iba-ibang agricultural barangays. Pa-contest po yan. And tomorrow, magkakaigwa ng laro ng ating lahi, papakarawato na ang mga farmers. Then, pagkahapon, si closing program.
Pinanginotan man ni Alcalde John Bongat as in Konsehal Nen de Asis an induction kan Barangay Agricultural and Fishery Council, Naga City Livestock Raisers Federation as in Naga City Rural Improvement Club. Nagpaabot man in mensahe si Konsehal de Asis na iyuan pamayo kan sangguniang Panlungsod Committee on Agriculture. Every year, igwadigdi yung gibok kang ordinance na pigpasa ni Dr. Lourdes Asense, kang konsyal pa siya, as in SP Committee Chair on Agriculture, nagpasar siya na every first week kang May, magkakaigwa ng Garo Farmers Week, na kung saan itong gabos na mga farmers na magkakaigwa ng for 2 days, 2 to 3 days, pwede nindang i-showcase kung ano man, o kaya Garo ibenta o ang asa inda pong mga produkto na mga itinanom ninda asin sa mga products na yaon sa indang mga farm. Pagtaong ondra naman iniyo sa mga farmers na ang paghiling tangani baga minya lang sana. Pero dahil tanaraman ang contribution ninda sa komunidad dakula. Para sa Nagangunya News, John Breeze. World Red Cross Day, pig celebrar. Mga serbisyong pampubliko, ginibuman kan Red Cross, Camarines Sur. Kan soodma a 8 nin Mayo, ipig celebrar ang World's Red Cross as in Red Crescent Day, digdi sa Naga. Nagkondusir manin sarong free blood pressure check-up ang Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter na nagpuon kan sa Miyerkules sa man iba-ibang lugar sa syudad. Ayan po, so yung activity namin is the 1-week celebration for the May 8 or the World Red Cross Day. So nandito po kami sa exhibit namin sa 15 Martires kasi we're catering po dun sa sinu-showcase namin yung mga services ng Philippine Red Cross sa health services, blood services, disaster management, safety services, and especially po yung sa volunteer service namin or known as Red Cross Youth. Ang World Red Cross as in Red Crescent Day isiniselebrar taon-taon kada 8 nin Mayo na iyuman ang kamundagan ni Henry Donant, ang founder kan International Committee of Red Cross as in ang pinakaenot na resipiente kan Nobel Peace Prize. Ini nagpuon pakatapos na kan enot na World War as in nagpadagos na hastangunyan para makakontribuar sa katalingkasan kan gabos na nasyon. Para sa Nagangunya News, Jeff Achas. Libro kan tulong premyadong Bicolanong parasurat, pigpungsod kan Ateneo di Naga University Press. Inilunsar kan suodma kan Ateneo de Naga University Press ang tulong libro nin mga premyadong parasurat sa rehiyon na sinda Marnie Kilatis, Luis Cabalquinto asin si Konsehal Gabriel Hidalgo Bordado. Ang mga libro iyo ang Times Enchantment and Other Reflections ni Kilatis, The Fog ni Cabalquinto asin Tilling Fields ni Konsehal Bordado. Sigon ki Father Wilmer Joseph Astria kan Ateneo de Naga University Press, inisaro na namang onra sa syudad sa larangan nin literatura. Naugma po kaming ipaabot sa Indo ang tulong libro na ibubungsod ngunyan na hapon digdi sa Ateneo de Naga. Ang Ateneo de Naga Press, igwa naman ng 3 books, hali sa tulong mga midbid na mga writers, si Luis Cabalquinto kang New York na taga Magarao, nagsurat kang libro ang titulo The Fog, Stories and Poems. Ang saro si Marnie Kilates na nagsurat ng Times Enchantments. Sarong libro naman, collection ng mga poetry. Asin si Honorable Gabi Bordado na ansayo tuyang Konsyalig di Sanaga, Tilling Fields, collection kang sayang mga sinurat in the past as in present, na makakaugma dahil kontribusyon ini sa tinitipon tang 75 libro sa pagselebrar kang ika-75 anibersaryo kang Ateneo de Naga University. Nagkaigwamanin book signing pagkatapos kan programa. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda.
Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ang aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan, Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, edukasyon sa bayan ko. Proud akong maging gawin na lang tulis na ang pag-usa. Sa aking bahayaw ng pagtungkulan. Proud ako